Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis tlata deg tedwilt i d-newwi, iwacu, amek, anida, nessaram ad tawim aɛwin irebḥen, nessaram ad teččarem iqerruyen-nwen d tussna. I kunwi i ɣ-d-ittabaɛen, idumen, ttaken-aɣ-d afud i la chaîne-nneɣ Issin TV, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant, ferḥeɣ yes-wen mačči drus, ttzuxxuɣ yes-wen daɣen, laxaṭer tettbinem-iyi-d, Allah ibarek, d imdanen ittuqadaren, i yesɛan niveau. Ẓẓareɣ kan akka deg les commentaires-nwen akk d iẓidanen, d iḥlawanen, d lehdur lɛali, iɛṭiken ṣṣeḥḥa, ur ken-ibarek Rebbi. Nessaram ncallah ad nkemmel takka-yi. Widak i d-inernan d ijdiden ɣer la chaîne-nneɣ ur tt-ssinen ara uqbel, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen. Ttekkit deg lbuṭu abonné azeggaɣ-nni seddaw la vidéo, i wakken ara wen-d-ittaweḍ umaynut-nneɣ, i wakken ara ɣ-tefkem afud daɣen ad nkemmel akka-yini. Ihi, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ayaw ad nebdut tussna. Iwacu, amek, anida? Ad tt-nebdu deg laṣel, laṣel-nneɣ d akal. Nekni d Imaziɣen, nettidir deg tmurt n Tmazɣa. Akal n tmurt n Tmazɣa mazal ar tura issawal s tmaziɣt. Ɣas akken kecmen-d acḥal n leǧnas i d-iɛeddan f akal-ayi, lameɛna mazal iṭṭef deg ismawen-is. Aṭas n leǧnas i d-iɛeddan seg tmurt n Tmazɣa. Ɛeddan-d Yefniqen, les Phéniciens, les Romains, les Vandales, les Byzantins, Aɛraben, les Espagnols, Iterkiyen, Iṛumiyen ɣer taggara, ncallah ur d-irennu ḥedd ɣer zdat. Deg wakken baqi mazal aṭas, aṭas, yeɛni xilla imukan, mazal-ihen ṭṭfen deg tmaziɣt-nsen. Ad nefk kra kan akka-yi, ad nader Sṭif. Sṭif, ikkes-d wawal-ayi deg wawal amaziɣ aẓḍif. Aẓḍif d akal aberkan, laxaṭer deg Sṭif iqwa wakal aberkan. Semman-as les Romains asmi d-kecmen, semman-as Sitifis, ufan-tt-id Waɛraben akken ǧǧan-tt Sṭif, Iṛumiyen daɣen-nni semman-as Sitif. Ad neddem daɣen amedya nnaṭnin, adrar, lmeɛna-ines d adrar, iban yeɛni, fiḥel ad d-nessefhem, s teqbaylit neqqar adrar. Adrar-ayi d kra n temdinin deg Tmazɣa, illa yiwet deg Lezzayer, déjà semman-tt i la wilaya. Tella daɣen temdint nnaṭnin, isem-is Adrar deg la Mauritanie. Tella daɣen temdint n Reggan i d-izgan deg la wilaya n Adrar deg Lezzayer. Ladɣa semman-as ɣ isem yiwet n ttejra, isem-is d amaziɣ, qqaren-as argan. Ttejra-yi anagar i d-temɣay, tettidir deg tmurt n Tmazɣa kan, ulac-itt merra deg imukan nnaṭnin n ddunit. Mazal-itt tettemɣay-d s tiget deg tmurt n Lmerruk, d cwiṭ akka imukan deg umalu n tmurt n Lezzayer. U lbaqi meḥsub tenger deg imukan nnaṭnin, anagar i d-iqqim yisem-is am isem n temdint-ayi, Reggan. Ad nesmekti kan ttejra-yi wargan mechuret s tɛeqqayin-is i d-ittaken yiwen n zzit, d zzit-nni i yeɣlayen akk deg leṣnaf n zzit deg ddunit, imi qqaren l'huile d'argan, ssexdamen-tt i wayen iɛnan ccbaḥa n wudem d la peau, d uglim. Tella temdint Iɛekkuren deg la wilaya n Tizi Wezzu. Iɛekkuren s tmaziɣt, lmeɛna-ines d imukan ɛlayen. Aɣbalu d isem illan s tiget deg tmurt n Tmazɣa, akked yismawen iqqnen ɣer ɣur-s neɣ i d-ittwakksen zzig-s, am Aɣbala, Iɣbula, Iɣbuliyen, lmeɛna-s d amkan anda d-ssalin waman, lɛinṣer. Akken i iqewwa daɣen yisem Iɣrem, Iɣrem, Iɣerman, Tiɣremt, Tiɣermin, lmeɛna-ines d amkan i ittwazedɣen, am d taddart neɣ d tamdint, neɣ d leqṣer, d lpali, neɣ d la Casbah. Wi akk sɛan lmeɛna i qqaren-as Iɣrem. Iwacu, amek, anida? Tamurt n Lhend d tamurt tis snat deg ddunit i yesɛan tiget n lɣaci. Gar leḥwayeǧ i neẓẓar akka deg la télévision i yessewhamen, mi ara d-iqqim akka urgaz d ahendi f rrif n ubrid, ad d-iddem takabaṭ neɣ ad d-nini d taswalt, taqecwalt, ad d-iddem lɣayṭa, ad ittẓemmir, u ad teffeɣ ssinna tnefsa, neɣ ad d-nini azrem, ad iceṭṭeḥ. Amek lammi argaz-ayi issaweḍ ittgidi azrem, ittɣenni-yas-d, iceṭṭeḥ? Tamsalt-ayi mačči d tidet, d lɛefsa kan i yessexdem urgaz-nni bac ad d-yawi aɣrum-is d uɣrum n warraw-is, bien sûr. Ihi, amek i tt-id-ixeddem lɛefsa-yini? Qqaren-d imussnawen, azrem ur isell ara. Même asekkud daɣen ixuṣṣ deg usekkud, ur isekked ara mliḥ mliḥ. Amek lammi i ireggel ma yella iɛedda-d zdat-s umdan neɣ lmal akka-yi, nniɣ-ak ssebba ittḥussu s uglim-is. imeẓẓuɣen-is ɣer daxel n lbaden-is i llan, mačči am nekni nesɛa imeẓẓuɣen ɣer berra. Ihi, mi ara yili itḥuss i tzelzel lqaɛa akken nnig lheffa n tɛeffust n umdan neɣ kra i d-iɛeddan zdat-s, ittḥussu-yas s uglim-is, ireggel imir-nni. Ihi, azrem-ayi iceṭṭḥen akka, amek lammi iceṭṭeḥ akka s la musique? Qqaren-d mi ara s-ikkes akken tadimt-nni, lḥaǧa-nni s wacu i t-id-iwwi akkenni, d tabalizt neɣ lkaba neɣ d taqecwalt neɣ d acu-tt. Déjà ixuṣ deg usekkud, deg laṣel-is, rnu-yas ṭṭlam-nni, imi ara d-iffeɣ akken ur isekked ara mliḥ mliḥ. Umbeɛd argaz-nni ikkaten akken lɣayṭa, ad tafeḍ ad ikkat lɣayṭa-nni, ad ittẓemmir u ad ittḥerrik akka yini. Ihi azrem-nni, akken i ixuṣ deg usekkud, ittabaɛ aḥerrek-nni i yettḥerrik akken lexyal-nni, win ara ittferrijen akken ad inwu d aceṭṭaḥ i iceṭṭeḥ, teɛjeb-as la musique-nni. Iwacu, amek, anida? Imi d-nebder izerman, izerman d imudduren i d-ixleq Rebbi sebḥanu deg ddunit merra, qqaren-d llan azal n 3000 n leṣnaf izerman. Nekni nessen kan azrem n waman d uzrem aberkan akka, uɣalad d ublaṭ. Illa lkubra, tinna, tanefsa-nni i d-issiwsiɛen akken rreqba am tṭebsit. Illa l'anaconda, d ameqqran, izmer ad ičč amdan d akemmali ad t-issebleɛ. Illa lbuwa, illa lbeytun, illa miduza, xersum 3000 leṣnaf i yellan izerman akka i d-nenna. D acu kan, 10% neɣ 10% deg-sen kan deg 3000-ayi, azal n 240 leṣnaf kan i yesɛan ssem neqqen. U lbaqi tuget nnaṭnin ur sɛin ara ssem, ur neqqen ara. Ad d-nesmekti kan belli izerman ay neqqen akka, azrem ur yezmir ara ad ineɣ amdan ma lla ur t-iqqis ara, ur s-d-iɛelli ara lǧerḥ anisa ara ikcem ssem-nni ɣer idammen n umdan-ayi. Lxaṭer ssem-nni weḥd-s kan ma ur yesɛi ara lǧerḥ, ur yufi ara ansa ara ikcem ɣer idammen, ur s-ixeddem kra sufell. Ssem n uzrem amek i ineqq? Amdan mi ara t-iqqes uzrem, ad ikcem ssem n uzrem-nni ɣer idammen-is. Idammen mi ara xelṭen d ssem n uzrem, jemmden. Mi ara jemden imir idammen, ad iḥbes wul, ad immet bab-is. Nekni deg yidles-nneɣ n Leqbayel, neɣ xilla leǧnas, kerhen azrem, ilmend n le risque ay yesɛa akka. Lameɛna deg tama nnaṭnin, azrem daɣen isɛa lfayda. Qqaren-d imusnawen deg ssem n uzrem, izmer ad d-ikkes yiwen acḥal leṣnaf n ddwawi ad iṣwanin s amdan. Ladɣa, kul la pharmacie ad ɣ-d-tbin teplakt, iddisini-d zzis uzrem, izzi-yas-d i lkis. Taqsiṭ-is tettuɣal ɣer zik n zik maṭi maṭi, asmi llan les Romains. Ladɣa, zik-nni ttamnen lɛibad s xilla iṛebbiten. Illa Ṛebbi ubeḥri, Ṛebbi i d-isseɣlayen lehwa, am nekni Imaziɣen neqqar-as anẓar, illa Ṛebbi igenwan, Ṛebbi n wasifen, Ṛebbi idurar, Ṛebbi n tayri, Ṛebbi n lefqaɛat, Ṛebbi n lmut. Ula d tizmert daɣen-nni, les Romains ɛellen-as Ṛebbi-ines. Qqaren-as Asclepios. Ihi, Ṛebbi n tezmert-ayi ɣer les Romains, yenna-ak yiwen n lweqt iɛumm-d yiwen n waṭṭan, ihlek acḥal n yemdanen, acḥal i yemmuten deg temdint n Ṛum. Tura d la capitale n l'Italie, iɛedda irra-d iman-is d azrem, issebleɛ aṭṭan-ayi, yečča-t. Qqaren-d d annect-ayi i d-imenɛen imezdaɣ n Ṛuman deg waṭṭan-ayi, uma tilaq negren, mmuten merra. Ihi deg wass-nni, d winna i mazal tura xeddmen-tt-id akka deg teplakin-ayini, ɣer les pharmacies. Azrem izzi-d i lkis, lkis-nni d lkis n ddwa. La Veilleuse ad k-tawi akken i yenwan. Ad twaliḍ zzis asigna, ayyur, itran. Ad tettbeddileḍ s la commande deg ufus-ik kečč deg wusu. Ma tesɛiḍ yelli-k neɣ mmi-k amecṭuḥ tebɣiḍ ad t-tesferḥeḍ, d waya kan i d lkadu yelhan. La Veilleuse d taxlaft ur tekkat ara tizelga. Ma d ssuma d awezzeɛ. La Veilleuse-ayi ulac-itt deg tḥuna. Anagar deg la lien ara tafeḍ ddaw la vidéo-ayi. Iwacu, amek, anida? Lḥaǧa taneggarut ara wen-d-rnuɣ ɣef uzrem daɣen, qqaren-d imusnawen azrem ittbeddil awlim-is akken i ttbeddilen imdanen llebsa-nsen. Amdan mi ara ittimɣur neɣ ittzid deg lepwa, deg lufa, ittuɣal lqecc-is d aḍeyqan fell-as, tettarra-t tmara ad d-yaɣ lqecc d ajdid iwessiɛen ara s-d-ikfun. Akken daɣen azrem qqaren-d mi ara yemmu, ad ittimɣur, ad ittikum. Awlim-is ittḍeyyiq-it. Ihi yeḥwaǧ ad ibeddel awlim-is i wakken ara d-issebdel awlim s-d-izgan. Yenna-yak ibeddu aseqcer deg uqerruy-is alma d azeḥḥaf-is neɣ d ajeḥlum-is, kul yiwen amek i s-iqqar. Qqaren-d azrem ittbeddil awlim-is sin iberdan almi d tlata iberdan deg useggas. Iwacu, amek, anida? Yiwen wergaz iwala-d yelli-s teḥzen, isteqsa-tt. Yenna-yas: "Acu ma yelli, d acu i kem-yuɣen?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "A baba, iɣaḍ-iyi lḥal. Timdukal-iw merra-nsent, Ass icban aseggas i d-lulent ad xedment l'anniversaire-nni-nsent myal aseggas. Anagar nekki, alma zzin-d 4 iseggasen bac ad ɛelleɣ l'anniversaire-nni-inu. Aql-in tura 12 iseggasen di leɛmer-iw, anagar rebɛa iberdan i xedmeɣ l'anniversaire. Ayɣer yeɛni akka ya baba? Icmumex baba-s s taḍsa, irra-yas-d. Inna-yas: Law d kemm a yelli, tluleḍ ass n 29 n waggur n furar, février. Aggur-ayi n furar, 3 iseggasen netta ad isɛu 28 n wussan, alma d aseggas wis rebɛa bac ad isɛu 29. Allah ɣaleb a yelli, law d ass n 29 kemm i tluleḍ. Testeqsa-t-id imir. Tenna-yas: Amek akka a baba? Agguren merra, lechur useggas merra, sɛan leḥsab-nsen ur ittbeddil ara anagar février. Sefhem-iyi-d amek akka, atan ur fhimeɣ acemma. Inna-yas: Sel-iyi-d a yelli. Tamsalt-ayi bac ad tfehmeḍ, ilaq ad nuɣal ɣer deffir ɣer zik-nni, ɣer useggas n 46 sna uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Asmi d-ufan imusnawen n tmurt n Ṛuman n zik-nni belli lejdud-nsen i d-ixedmen la calendrier ɣelṭen deg leḥsab-nsen. Lxaṭer la calendrier i d-xedmen lejdud-nsen tebna belli aseggas isɛa 365 n wussan swaswa. Imusnawen ineggura ufan-d belli mačči akka i yella lḥal, aseggas isɛa 365 n wussan d 6 sswayeɛ d zzyada. Amek ara xedmen i 6 sswayeɛ-ayi d-izaden akka? Jemɛen-tent-id ɛla 4 iseggasen bac ad ɛident d ass d akemmali. Rebɛa iberdan 6, 6 sswayeɛ ad uɣalent d 24 saɛa, d winni d ass d akemmali, rnan-tt-id imir i waggur n furar, n février, imi d netta i yesɛan drus n wussan, 28 n wussan kan i yellan deg-s. Imi ara d-zzin 4 iseggasen imir, ad yuɣal ad isɛu 29 n wussan. Ass-nni d-izaden akken waggur furar, izad daɣen deg useggas, ad yuɣal ad isɛu 366 n wussan. Semman-as Iṛumyen i useggas wis rebɛa, imi ad d-izid akka wass, qqaren-as l'année bissextile, s taɛrabt ssana lkabisa. Ihi agellid n tmurt n Ṛuman deg lweqt-nni, qqaren-as Jules César, s taɛrabt Yulyus Qayṣer, inna-yas ilaq ad nseggem lɣelṭa i xedmen imezwura-nneɣ deg la calendrier. I bac ad kurijin neɣ ad rectifien lɣelṭa imezwura, ifka-d la décision i wakken ara d-rnun 80 n wussan i useggas-nni, 46 uqbel talalit n Sidna Ɛisa, yuɣal-d isɛa 445 n wussan, d aseggas-nni akk i d akemlan deg umezruy. Ixdem akka f ddemma i wakken ara d-iɣrem 6 sswayeɛ-nni i ttruḥun mkul aseggas seg wasmi d-xedmen la calendrier imezwura-nsen. Lmi ifuk wergaz-ayi tameslayt akked yelli-s, tenna-yas: Tanemmirt-ik a baba, tura fehmeɣ, ula d nekki ad rectifieɣ ihi l'anniversaire-inu. Deg wass-a d tasawent ad xeddmeɣ ass n 28 bac ad xeddmeɣ l'anniversaire-inu yal aseggas am nekk am medden. Iwacu? Amek? Anida? Ihi akka ayetma, d tayi i d tussna taneggarut i wen-d-nniɣ deg tedwilt-ayi, iwacu, amek, anida. Nessaram iɛjeb-awen wayen i wen-d-wwiɣ. Mazal ɣur-i daɣen-nni aṭas n tussniwin. Ma la tkemmlem akka did-neɣ, tettabaɛem-aɣ-d, tettunkurajim-aɣ-d s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden, ad nkemmel ncallah did-wen. I tura ad ken-ǧǧeɣ deg lehna d talwit, ar timlilit. Issin.